Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita ngambika kitai sama bela ningaka cherita dikenataika aku nengah channel aku kedua iti OTC tu Dian Linang nyadi siti da Panggau Pengingat Channel. Nyadi jenguk-jenguk meh channel aku kedua iti laban sama bela ngenatai ke jerita pengingat tuai tauka jerita aki ini kitai ke kelia. Nyadi sama channel dua iti tau bela tau deh jenguk laban nya channel aku kedua-dua. Nyadi kebuah aku ke ngaga dua iti. Suba laban nyudah jera ke siti channel aku kena ulih kena bisi penanggul ba YouTube nyadi aku nyu ngaga dua dikira aku enti siti enda ulih kena nyadi siti meh dikena ngambi ke enda putus aku ke becherita ke kita pia deka runding aku keterubah suba nya kebuah tu dua tang meh. Udah channel tu ulih kena kedua-dua, aku bisi nguji ka ngeleka ke siti. Tang iya kelalu dileka ke aku enggai iya. Enti enda aktif pen iya enda ulih kena ila. Nyadi ari nya dipejalai ka aku dua-dua nyadi mayuh agi ga cherita ke ulih dikenatai. Pia deka aku. Nyadi peninga au ngambika kitai. uhh berengkah enggau cherita ke ka dek kenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu aku terus nampung ke kitai cherita Dundang ba tusun ke 32. Nyadi tusun ke 31 cherita tu leka ke aku naka. Bala sida dundang ke mulai kediri udah bekau sida ke mujur ngalahka rumah munsuh iya ke dikayau sida suba. Mujur sida tu amat mujur tang meh utai ke ngemai sida tusah ati laban bisi tiga iku taja pemujur sida iya bisi tiga iku rabut tauka mati laban munsuh. Nyadi, utai ke balat endar ngenusahka ati Dundang iya nya anak menyadi apai iya, Agan nya udah mati. Kenu ko nya, nyadi bekeni pun orang bukai gaga senang ati bulih pala bisi utai dibai tang sebau enggau Dundang sigi nunjuk ke mua masam. Lebuh maya ke datai kediri di rumah, sebau aruh iya, anak iya, iya ke mati nya. Nyadi Dundang nya kira menyadi iya meh iya ke mati nya. Nya alai iya pan tusah ati ngenang ke menyadi apai nya nadai orang bukai ngibun laban anak ka siku aja ke dikarap. Nya udah mati. Nyadi ke diatu kenu ko cherita Dundang lalu nyemilik menyadi apai nya tadi. Nyadi leka kitai dulu sida Dundang ke baru pulai datai da menua sida iya empai bisi tulih kerunding nama-nama diatu kitai nyau ngenang. Orang ke ba rumah baluk. Nyadi kenu ko cherita sida ke ba rumah baluk udah imas ke datai dia becherita ke sida iya utai ke nyadi nya meh tuai rumah baluk tusah nal ati laban munyi ku iya ngelama tu kitai ninga rita aja orang ke nama Dundang tauka Iban Raja Berani ke nama Dundang. Ditusi ku orang Tegal Kering enda kala alah kayau. Nyadi sekali tu nyau datai ba menua kitai. Enti nitih utai ke tusi Imas enda bula. Dundang tu enda kala alah kayau. Laban kitai bela nemu pengering marang orang ke pedih enda ka dibunuh enggai nyadi dipantap enda ulih telih. Tang maya ke besatup enggau Iban iya ke nama Dundang iya dipadah ke orang alah laban Dundang. Nyadi enti iya marang nya udah alah sapa agi kitai ditu patut ngetanka menua. Nyadi da pelaba aku kitai ke berundung ditu nadai siku lebih ari marang. Nyadi enti kita setuju enggau aku kitai ngerari kediri ari menua tu laban takut ke dundang nya nyengulang kitu baru. Iya nyelai Iban tu enti udah sekali ngasai kediri mujur tau kena mujur. Sida iya sigi tetap ka datai. Enti sida iya mujur, sida iya ka nambah ke utai ke ulih. Tang enti sida enda mujur, sida ka bebalas enda nemu puas. Nya pengawa Iban iya ke udah temu aku tusi ari ke ini suba. Pia deh ko Tuai Rumah Baluk. Nya bala sida ke bukai dia kenu ko cherita ninga utai ke disebut Tuai Rumah Baluk. Apu. Tuai rumah. Enti baka nya ko dek. Setuju manggang kami enggau penemu ditu. Pama ga tuai rumah marang nya suba. Kitai nadai enda nemu rita iya. Nyuka serampul menua kitai tu nemu rita marang nya. Iya ke semak-semak tu enda iya ngira Iban aja. Nama bansa ke enggau besatup. Nadai entu tan laban iya. Tang enti nya amat alah laban orang ke nama dundang nya mati kitai. Pia deh ko sida ke dia nyadi mupuk meh kitai begiga ke tugung bala kitai ke patut ne kitai ngenduh. Enda alah tan enda alah ibun menua tu. Amat munyi ku dek lama laun dundang sigi datai ngiga laluh. Iya ke udah laban iya. Kitai bela nemu ulah mensia, ulah Iban. Pia deh ku sida nya. Nyadi ita enda entu belampung enda, enda entu ka nganti lama sida rumah baluk kenu ko lalu mindah kediri ari endur nya. Bisi sida nemu deh rumah bansa sida iya tang ukai semak dia. Nyadi pia mega, rumah iya ke temu sida nya enda kala bekayau enggau sida dundang kin enti ngayau pengayau ke bukai. Nyadi endang baka ngelama tu lebuh maya sida nya ke ngayau ngaga kayau anak sida iya meh bulih ngemai. Tang lebuh maya kitai Iban ke semak menua sida iya ngaga kayau anak kitai Iban ga bulih. Iya nya semampai besilih ke nya belama. Sida tu maya ke ngayau deh. Baka nya ko orang ke ba menua sida baluk tu suba. Nyadi kenu ko nyau ke puas sida nya ke begiga ke endur dia meh si sida baluk tu betemu enggau tuai orang ke tuai rumah Kajan. Kenu ko cherita tuai rumah Kajan tu umbas iya ga pengering rangkal iya tu chukup besai pengering iya chukup ga nyadi. Berita ke ditusi tuai rumah baluk nya tadi ngagai sida kiya balat enda ngenakut ke sida tuai rumah Kajan. Enti utai nya amat munyi kudi nya unggal bekeni ku kitai ka ngidup kediri au ngering kediri enda ke nya aleh. Ka ngetan ke menua diri enda ga aleh. Lari kitai ari tu dini tunga deh. Nyu kulu kili Iban diatu udah ngeliling kitai. Kada Iban ke menua tu ka begulai enggau kitai laban ke sigi selalu bemunsuh enggau sida iya. Pia deh ko sida Kajan. Nyadi nya meh aku ngemai kita begumpul kengka bala kitai ke bisi. Anang pechah kitai. Tak begulai magang-magang. Pia deh ko Baluk. Dini bala kitai ke agi bisi temu kita baik begulai magang. Enda ibuh ke mit menua anu kitai ngiga makai enti kitai sati sepenemu tau nyadi besai pegila lusa. Tang enti kitai enda sati sepenemu enda begempung enda begulai tedalah ke orang sebuah-sebuah buah rumah nyadi menua kitai ka mimit semimit ka ambih. Pia deh ko. Sida baluk, sida kajan nyadi sida nya setuju magang. Tang ba ni kitai tu ngentap kediri. Nyadi enti agi rumah kita nya aja. Begulai enggau kami tu. Agi lantang orang ke nama Dundang nya ngalah ke iya. Laban kebuah aku nyebut baka nya, iya tuai rumah Marang nya suba. Rita ke datai ditu. Agi sebuah rumah kediri iya aja ngelaban temu. Enti rumah Iban enda tentu panjai. Pia deh ko sida Kajan nya. Nyadi kita meda nya iya udah alah tentu orang nya jauh tegal ari Marang. Nyadi berunding meh kitai. Sapa ke patut enggau kitai tu begulai agi. Nyadi enti kita ka ngemai begempung agi tau giga orang kulu kili datai ba endur kami tu ditu kitai begempung laban tanah ditu emperan ditu ikan jelu enda mayuh tunga ke menua kami kitu. Nya alai enti bisi orang bukai ke patut nebai kitai pindah kitu ngering ke kitai awak ke sama ngetan ke menua tu sayau ke tu. Pia deh ko Kajan. Nyadi kenu ko bisi Kajan tu nemu tang umbas iya bedarat ngagai menua siti iya ke ba dibun jalai. Kenu ko au tuai rumah ukai jalai jelai jelai ba tuai rumah jelai. Uhh nyadi enti sida nyeka bai kitai begempung ba menua kami tu. Manah endar. Pia deh ko Kajan bejaku enggau sida. Baluk tadi. Nyadi kenu ko cherita dia meh sida Kajan tu tadi lalu mupuk bejalai begiga ke nuju rumah sida jelai. Jauh tu tadi ukai te semak semak tang kati ku enggau jauh tuju tapat meh enti bangat kelu kulu kin amat sida iya. Ambih style ari nanga nya dempu orang. Nyu dulu baru empu kitai nama tulih deh. Nya kebuah sida ngiga jelai bai pindah ke tengan menua. Kenu ko nyo nama deh sida iya ke bejalai ngiga sida jelai. Laban ketemu endur nya deh. Engka sida kala kiya. Datai ba rumah jelai kenu ko cherita dia meh sida tu tadi lalu madah utai ke disebut. Bala sida baluk. Nyadi sida nya setuju magang debai pulai ngagai sida Kajan. Sida jelai tu kenu ku cherita ukai nama setuju debai kiya. Enti sida atak ngetan ka diri ba menua sida dia, menua sida iya abih meh. Nyamai agi ngetan ka diri ba sida Kajan. Sema alah menua sida Kajan nya. Sema sida iya menang, orang enda ulih kulu ka agi. Aaa nya ko tuju tuai rumah jelai ke ka Debai sida beserakup ba menua sida Kajan. Kenu ko cherita nyu lama semua orang ke ari rumah jelai semua nurun ngagai sida Kajan ke magang. Nyadi nyau bisi bebulan nyau bisi betarang-tarang sida iya udah ke diau ba sida Kajan. Tama nadai ninga rita bisi utai ngachau nadai. Nadai bisi orang munsuh tauka utai ke jai bisi ngachau sida kiya. Pengelama sida udah diau dia. Nyadi kenu ku cherita nyamai meto diau ditu enti beketo. Selamat meto. Au jelu ikan enda ga tekurang endo kitai ngidup diri. Manah kitai beretan ditu. Nyadi menua ke kami ke kulu kin enti kitai ka begiga, begiga kin endur kitai begiga. Nyadi endur kitai ngenetap kediri sigi ba sida Kajan tu. Pia deh ko bala sida jelai ne tadi. Kenu ko nyadi bala sida baluk lalu netap kediri ba sida Kajan dia. Sida tu begempung, begempung sida tu ba siti genturung pendiau ba emperan rumah sida Kajan dia. Nya tak dia anu sida ngidup kediri. Leka kitai dulu sida tu ke udah nyamai diau dia. Lama nya udah ukai utai disebut setaun dua taun nadai meh nadai nadai utai ngachau. Nya meh sida iya madah ke nyamai ke diau ditu. Engka amat enda temu munsuh dunya tu. Tak pengelama kitai udah ditu. Nadai utai ngachau. Nadai munsuh mungkal nanyal kitai kitu. Ngiga kitai. Engka amat. Engka orang ke nama dundang enda nemu tauka enggai natai ke empu kitu nyau kelalu jauh. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida iya nyau bisi betaun nadai kachau utai nyau kepuas-puas dia meh sida tak tekenyit. Meda dua iko orang ke bisi ngenatai kediri pendiau seduai nya nyau tusut. Kenu ko cherita nyau kepuas orang nya ke diperati ke nya baru sida iya meda dua iko nya tak. Berubus enggau bagin. Lama ni tu dua iko tu nadai temu. Kini ke penunga udah sida ke rari lebuh maya marang ke belaban enggau udah sida ke rari ari rumah sida ipang nya suba deh. Ukai enda bisi enggau berubus enggau bagin deh. Uhh nyadi ari nya meh bala sida kini indu nya suba. Tang meh maya nya dua iko nya ngerari ke empu baru. Nyadi sekali tu. Seduai tu bisi datai ba rumah sida Kajan dia. Kenu ko iya tang pendiau seduai nya tusut nya orang dia nya tekenyit meda seduai iya lama udah nadai sangka udah mati tang agi bisi idup. Nyadi nyu enda dapat pendiau baru natai tembu kiya. Nyadi seduai niki lalu berandau enggau orang rumah nya. Kenu ko cherita mayuh pengalaman. Utai ke ditemu seduai lebuh maya ke ngerari kediri kapa enda antu jelu sebelah tanah ke laban seduai endang sigi diau sebelah tanah ngelama tu. Utai ke tusi seduai bangat tak ngasuh ati geli magang ngasuh ati tusah magang berita ke tusi cherita ke tusi seduai macam-macam utai ke ditemu seduai lebuh maya ke tinduk sebelah tanah. Kenu ko. Tu baru seduai ngasaika penyenang udah bisi betemu enggau orang ke ba rumah Kajan. Lari enda temu tunga dua iku suba meda rumah sida iya enggau semua sida ke bisi dia ambih magang laban diundang. Nya dua iku tu tak lari nadai temu tunga enda berani mulai ke empu ke rumah tang nyau kepuas bejalai nya ke datai ba sida Kajan dia. Kenu ko. Nyadi orang ke ba Kajan dia ukai sida orang sida Kajan aja nya. Nya ga endur begempung deh. Orang ke ari rumah Balok bisi dia tekenyit meh orang. Orang ke enda ngelala deh. Enda ngelala udah iko tu pendiau suba. Mayuh orang enda ngelala baka orang ke ari Jelai nya. Nadai ngelala nya. Nyadi orang ke ari Balok engka bisi ngelala sida Kajan bisi ngelala. Tang meh orang ke ari Jelai nya. Iya ke bisi ngenatai ke empu ngagai rumah Kajan nya ke enda ngelala. Nya ke becherita utai ke dilaban sida iya ngelama tu endang Raja Berani Iban enda alah. Ambih nya tu si laban tubuh dua iku tu empu ukai ne semina ninga berita udah nguji enggau madah ke utai nya amat enda alah. Nya meh seduai pemeda imas ke nyudah tetak orang jari baka nya kira seduai benasib. Enti nadai nasib ukai jari aja. Rekung putus pia deka dua iko nya tadi nyadi kira nasib dek agi ulih idup detak orang ba tunjuk. Pia deka berubus enggau bagin tadi. Nyadi sida ke bukai tu kenu ko cherita ninga utai ke disebut berubus enggau bagin ninga utai ke tusi mas. Nadai sida iya. Nadai berani siko ka ngiga baru orang ke nama Dundang nya. Enda berani. Nya kebuah sida nyau begumpul betugung ba rumah Kajan. Laban enda berani diau ba rumah diri empu kediri aja baka rumah sida Balok nya. Penatai sida iya nya. Enti kitai Iban nya bisi ngundang ke iya, nya dulu temu. Nyadi ari nya sida Balok te nyau ngelari kediri betemu sida Kajan. Sida Kajan tu ngiga jelai lalu bai beretan ba rumah Kajan dia ga. Aaa baka nya ku sida tu. Nyadi diatu sida nya udah betugung ba sida Kajan dia magang-magang. Enda nemu nya ketegal, enda nemu nya kena ke engka bala ke bisi te bai sida beretan dia. Nyadi taja pun sida tu beretan dia, sida tu enda berani, enda berani ngiga orang ke nama diundang. Tang semina nganti, enti sema orang ke nama diundang bisi datai ke iya, laban aja. Tang enti nadai datai, sida sigi enda ngiga. Pia deka aum sida tu tadi. Leka kitai tu. Nyadi kitai nyau ngenang. Sida diundang iya ke ba menua sida din. Kenu ku cherita pengudah sida diundang ke. Nyau betukar tuai rumah. Tuai rumah lama sida suba ke nadai nyau diganti Dundang tu. Iya ke diatu iya sebilik enggau aya iya Sebau. Nyadi seduai tu nyudah lama nyudah betaun-taun begulai dia bela nadai tipak dua iko tu. Seduai aja tang tak enda mukai-mukai kenu ko cherita iya betemu enggau Bujang Belang Pingang baru dalam mimpi iya. Nyadi Bujang Belang Pingang lalu bejako enggau Dundang, Ee Dundang dek udah dangkat ke orang nyadi tuai. Iya kitai ke nyadi ketuai tu ukai semina kitai tuai nyaga rumah, tuai ngibun kita dia aja. Dek nyuka nyadi tuai bilik aja peda aku. Kitai orang kering tegal tau dundang anang baka nya. Pama kitai nyadi tuai nguji meh kitai ngemai ngi rayat kitai ngiring iya ngemai ngayau mulau enda tau enda nya berundang. Enti dek enda baka nya tengelam nama dek ila. Dek mesti ka ngangkat ke nama dek nya baru dek patut nyadi ketuai kita. Pia deh ko Bujang Belang Pinggang ngumba endar. Enggai udah nyamai-nyamai dundang nya udah ka badu mindah tang antu ke ngasuh iya ngayau enda tau enda laban baru dangkat nyadi tuai. Nyadi dani pagi iya nusi ngagai aya iya Sebau. Nyadi aya iya Sebau tu nyudah tuai endar iya nusi mimpi nya. Nyadi amat meh nya Igat. Enti antu ngasuh kitai ngayau mulau reti enda ngelak kitai nadai tau deka ngaie kede nya enda alah kena nya. Laban jaku antu tu enda suah enti kitai enda ngereja iya enda deh mati gila ari nya enti deh ngereja anang irau ke tusah deh. Iya sigi enggau deh nulung deh nyaga deh. Nyadi pajak meh pengawa kitai nya kena ngangkat niri negi ke nama deh. Uji kami tu nyudah tuai. Enti dek nama dek enda diri tegi tak mati kitai mati baka iya aja nadai utai dek kingat ke orang. Tang enti kitai nyu udah nyadi ketuai pemerani kitai nyu bisi dek peda penegal utai ulih kitai bisi dek peda orang enda mati tuah. Taja petua nadai dia agi bisi disebut orang nama tuah. Nyadi enda tau enda dek. Aku dek anang anang kiruh anang irau aku enda enggau aku nyaga rumah tu. Pia dek ko Sebau bejako enggau Dundang. Kenu ko nya nyadi Dundang lalu madah ngagai bala sida ke rumpas mayuh orang ketuai da rebak Aya nya suba enti kitai ingat nyadi dulu ga ditu bisi enggau ngayau sida nya. Tang sekali tu enda ulih laban nyu enda tegal bejalai. Bala sida ungan, sida kiai, sida gaing nyu enda dapat enggau bejalai. Orang ke rebak dundang nya aja iya ke nebai iya sigai sagai, beruk, jilan, bansang enggau akin. Nyadi tu. Orang ke ari rumah bukai ke datai ngagai sida kiya suba kebuah nya mayuh. Tang enda sebut keti agi kira udah serumah enggau sida Dundang magang laban Dundang nya udah megai sida. Kenu ko nyadi pia mega sida iya tu laban ke dasuh antu ngayau tadi. Orang ke ba rumah garan enda mih ngemai orang ke tuai nemu pedih deh pejalai tu enti dibai ku orang tuai. Nyadi sida Rumpin, sida Bingka, sida. Banguk Bangang. Kenu ko enda nebai tinggal laban nya nyau udah nyau umur lebih kurang baka aya iya. Nyadi orang ke nebai iya Alut, Kubai, Awat enggau Achun. Nya orang ke nebai iya. Kenu ko cherita nyadi ingat kita orang ke ari rumah lumpong suba. Nyadi sida nya udah begulai enggau orang ke ba rumah Garan kia. Tu pan orang ke nembiak aja meh debai. Sida Karin, sida Empaga, sida Jempol enda sekali ngemai orang ke tuai sekali tu. Laban enggai ke ngeribat sida iya agi ga pejalai enda temu penyauh laban sida ingat endur sida ke penudi ngalahka munsuh suba jauh amat pejalai nya. Nyadi tu tentu jauh agi pia deh ko enti nadai orang ke ba rumah nya ba menua endur sida suba. Tentu jauh agi sida ngiga. Nya kebuah angai ngemai orang ketuai. Kenu ko nyo nama deh udah semua utai nya dipadah ke sida lalu ngaga timpuh. Tergaga ke sida timpuh enda bangat lama laban tu orang ke rumpas magang dia meh Dundang lalu mai sida nurun. Nurun kenu ko cherita amat pama laban orang ke bujang magang deh. Endang sigi berupai amat meh penegal pengering sida tu. Orang bukai endang baka ngelama tu sida ke nurun bebai ke terabai bebai ke sangkuh ilang macam tak semina dundang aja enda bebai ke terabai penurun iya. Laban iya sigi nemu diri empu enda entu ka telih dundang tu agi ke lanchat agi ke bisi orang nulung. Nyadi kenu ko Dundang tu enti udah ngangau ke bujang belang pinggang nya enda bepantap pia ambih meh munsuh. Tang meh diatu Dundang nyuka ngansak ngansal kediri empu enti utai alah sigi enda iya ngangau ke bujang belang pinggang laban iya udah ngasai mayuh amat udah diuji ke iya. Iya ngangau ke bujang belang pinggang nyu asai ke enda bepantap iya. Nyu ukai iya ke raja berani nyu bujang belang pinggang. Pia deh ko penemu Dundang tu nyadi sekali tu. Iya nguji ngansal ke empu enda ibuh ngangau ke bujang bela pinggang. Pia deko pikir dundang tu tadi. Laban nyau deh tesa sida iya rumah iya ke udah alah kayau laban sida dundang tu ari pun suba enti kitai ingat ari pun cherita deh mayuh rumah udah alah laban dundang tu. Ukai tak siti dua. Keterubah sida ngayau suba ba rumah Bugul, udah nya rumah Kuyat, rumah Lapik, rumah Ganggang, rumah Barang, rumah Ipang, rumah Marang. Nya orang ke udah alah labai magang. Nyadi sekali tu sida iya. Ngiga ngagai menua Marang suba, ngagai menua Ipang tang tu sigi temu sida jauh agi laban orang ke ba rumah Marang, rumah Ipang udah mih suba deh. Nyadi sema iya bisi engka nyau jauh agi pia deh ko. Nya kebuah sida tu tak nurun bala ke rumpas rumpas aja. Noh. Nyo nama deh bisi menua tiga hari sida udah bejalai kenu ko cherita. Macham randau sida sebelah rantau jalai nya bekenang ke orang ke udah mati pia mega Dundang bekenang ke siko indu ke tetak jari suba dikingat ke amat. Nyadi enti indu nya agi idup tentu iya bepadah ngagai bala sida iya awak ke bala sida iya ngering laban dasuh ku. Bepadah bepadah sida suba. Enti bisi sida ketegal kering berani menua kita nya asuh ngiga aku tang dek meda nyentuk sehari tu nadai datai ba menua kitai. Reti sida nya nadai bisi berani, nadai bisi tegal, nadai bisi kering. Nya kebuah kitai nadai datai ke menua kitai. Nyadi enti iya baka nya nyamai amat kitai tu ila. Pia deh ko Dundang. Nyadi Dundang tu. Enda nemu bisi orang ketegal kering berani agi nadai kengka iya udah alah magang laban iya. Aa nya kebuah iya madah ke sida iya nyamai enti datai ba menua munsuh ila nadai utai deka nangi. Pia deh ko laban orang menua nyin nadai kering tegal. Ti bisi kering tegal tentu sida udah datai laban ari pesan iya suba. Nyadi peninga au sida dundang tu diatu nyau udah ngenatai kediri ngagai sepiak menua munsuh. Nyadi cherita kitai pan deleka ka aku ditu laban enggai nyadi mekang-mekang ti nitih ke agi meh jam nya bisi menua minit da tang chukup ga leka ke endur ku ngeleka ke iya ngambi ke kitai nampung iya baru nyamai ila lalu berengkah ari sida iya ke betachah enggau munsuh dia. Nemu nya bisi orang Keriang nemu nya bisi orang Tegal iya ke besatup enggau sida Dundang udah tu ila uhh dia kitai ninga iya. Nyadi ke udah-udah Marang nya orang ke dikarap ke orang dia tang Marang nadai asai laban Dundang. Tang ingat kita Dundang sekali tu enggai ngangau ke Bujang Belang Pinggang keran ka nguji ke pengering diri empu aja. Uhh dia. Kitai nemu ba tusun ke ka datai. Nya aja. Terima kasih peninga.